Noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom viv ncaus sawv daws na. Hnub no nej caum kuv, caum kuv peb sawv daws peb yuav mus noj ntses puag nram hav dej puag nram lub zos Hav Qhuav na. Nej los caum caum kuv peb mus noj ntses seb lom zem npaum cas. Peb mus coob coob kawg na. Coob coob kawg. Caum peb mus ib ntsis txog tej qhov chaw zoo nkauj los kuv mam li thaij tso rau nej sawv daws saib os ib tsoom phooj ywg. Peb mus lawm na, peb mus ib ntsis txog nram tej chaw zoo nkauj kuv mam thaij rau nej saib na. Tuaj sab tim no tuaj, no yog lub qhab nyuj lawv cog zaub ntsuab xiab xwb. Tuaj txog lawm na, tuaj txog tej me roob me hav no, kho siab heev li os ib tsoom phooj ywg. Peb yuav mus txhom ntses puag nram kwj ha puag nram ub na. Ua cas? Kuv thaij tib siab xwb os. Koj cav ntshai tsam nws xiam fli thiab los? Ok, ok. Mob mob los, mob mob mus daddy saib pais. Peb lub roob siab liag puag saum no na. Qhov no nyob rau qhov twg na Ntxawm Keej? Qhov no nyob rau qhov twg na? Naj Xiab los? Peb lub roob tim no yog roob dab tsi na? Ha, roob Naj Khaub los? Peb lub roob tim no yog roob Naj Khaub no na. Seb nej saib seb nej puas nco qab os, tej me roob me hav na, nyob rau sab Laj Xiab Xias Khuam na, ib tsoom phooj ywg na. Peb mus los peb mus txhom ntses mam thaij rau nej saib na. Pab noj pais na. Tuaj txog rooj teb no ces lawv xov laj kab tas tub nkeeg mus nram qhov rooj vag ces chaws qhov laj kab xwb ntag na, ib tsoom phooj ywg na. Peb mus lom zem npaum no, peb coob npaum no na. Koj mus los tos uncle os, tos koj tus oppa. Pog pab tuav nws tes na. Ev mas nyiam tshaj plaws lawm ev os. Ua yog pais lauj. Pab no tsis tau tiav na, pab no twb pais puag nrad na. Pab no pais puag nrad no na, peb yuav pais noj ntses puag nrad na. Kom laib na. Tus hlub, koj nqa lub qhov tawb no. Pais na, peb pais puag nram no. No yog peb lub tsev liaj na. Tsev liaj, tsev liaj no yog hav liaj. Na, pab no mus noj ntses na. Pab no mus noj ntses os, pais puag nram no nqa npias mus haus ntxuag ntses tib si na. Pais lawm na. Qab tag nrho tuaj lawm. Pais na. No los kab na, kab ua liaj. Pais na, peb pais los ib tsoom phooj ywg. Pab zoo nkauj tiag tiag na. Txog hauv tus dej no ntag puas yog? Yuav nab thib saib. Hello. Ok. Pais laib kawg, yog tsis tob pais laib kawg. Pais ho. Pab no txhom ntses lawm, txhom ntses tau lom zem tiag tiag. Tus da los muaj, tus txhom los muaj, tus ntaus los muaj na, lom zem kawg nkaus li na. Koj txiv, coj nws mus tim qhov ntiav ntiav, tim qhov ntxoov ntxoo tim auv keej mas. Mus nyob tim qhov ntxoov ntxoo tim ko. Nrhiav mas. Da dej haus npias. Wow, hmoov lauj. Yes. Nws nyiam dej xwb nws na. Are you okay? Nws loj thiab nws nyiam nyiam dej, nws sib zoo no xwb, hmoov mas hmoov nyiam dej tshaj li hmoov na. Pom li. Nyuag ntse leev. Nws ntse ntse. Ntse ntawd, ces tsis muaj dab tsi yaum yom. Ntse leev os, koj saib tej qab zeb no du lug xwb. Nej xiam heev no, kas nrog dej. Do like this. See, Daddy. You eat npias laus? You eat npias laus? Come here. Kuv hais kuv cov lus rau kuv tus nyuam yeej tsis paub, nej sim hais me nws tsis paub, kuv hais nws thiaj paub. Txhob mus kov lawm. Tseem xuas ntses tim no na. Dej tsis loj lawm tab sis ntses loj kawg. Dej txij pob hauv caug xwb tiam sis mas ntses mas loj kawg, txhom tau ntses los na. Ntxawg xauv tuag ntxawg, mus lawm. Yog koj yuav los thaij mas kuv pom zoo tias koj hle koj lub tsho no rau pw tim lub dej rau, yus thiaj has pab kas tau. Nws txhawj kawg, nws cov khoom ib qhaj nyob hauv no. Kuv twb khi khov, kuv ntshai tsam ntsis tso tim tej tsis nco qab. Ua, txhob dag li ko, dej txias no tsis muaj peeb li os. Ua, ntses hauv no, nyuam qhuav txhom, peb nyuam qhuav txhom kiag leb ntses ntau no. Xuas qab zeb tas siab nrho lawm pab no na. Txawj xuas ntses xuv li na. Nws xuas nyias cov qab zeb li na. Ob txiv tub los ob txiv tub xuas nab na. Xuas xuas qab zeb no tseem xuas li nab muab nyuam rau dej tas thiab lawm. Lawv tau ntses mas zoo nkaus li lawv noj mas zoo nkaus lub ncim kawg tab sis mus txhom nyuaj tas tas li. Tsuag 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 tsuag. Tsuag tsuag. Es cas nej lub vas ne? Tus tsuag muab vas mus khwb mas. Lawv ob tug diam, koj cav ib teg ob tug lawm yog? Lawv ob tug. Ntses coob mus no, nkag tes tsho thiab. Tsuag tsuag tsuag, ntses coob lawm, pab no es xuas ces tsis xav tawm li. Me luj los pem niag, me luj no. Tsuag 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 tsuag. Lawv kiag lauj. Koj puas tau koj hlob Toom twb xa lawv ob tug kiag tawm hauv los. Tus me me ntshe muab pov tseg. Kuv cav thaij li koj khiv phaj xab ko thiab lauj. Tseem koj tseem thauj tsis laib hauv koj tawm los thiab ces kuv kawg muab lub pob zeb ko tsoo tawm li no ho. Are you okay, koj Hmoob Lauj? Nws rov qab nkag qab zeb. Tau nws rov qab nkag qab zeb os. Khiv no yog thaij tau zoo tiag tiag. Pas tag kuv tseem tuaj teb rau kuv tus me nyuam, tam sim no kuv tsis nco qab tuaj teb dab tsi li, kuv thaij tau nej dhia cuag cas lawm. Ua, niag nab xav maj kwv tus ntses ha. Ok, neb mus muab cov ntses hauv zuaj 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 ntshe ntses tuag. Koj hlob Txoov ntxim tas, ub, no yog dab tsi? Hnav kiag ris loj diam thiab. Pais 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 pais, coj me nyuam pais. Coj tus me nyuam no pais, tsuag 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 pais, dim pais nib pais. Txhob mus, koj mus pais nib pais. Ab, me nyuam no mas heev tas tas thiab lauj. Nws txiv txog twg nws txog ntawd lawm. Tus me nyuam Meskas no tsis tau tuaj cov dej loj no ua li mas xav tuaj tiag tiag li. Pais koj txiv ev nws, pab pawg nws. Dej muab tshoob khiav xwb yog. Aib no qhov quav tshwm nkaus xwb. Lawv ploj lawv ploj tas, thaub ploj thaub taub hau mus tau thaub qhov quav nyob saum npoo dej. Puas laib koj txiv? Tus no tua na, tus no. Tsis yog lub qhov zeb ntawd tob dhau, cas tsis yog plaub luaj li as. Los los nplai tawm los xwb. Tsis paub. Raug ua tsis tsis laib li ne. Tus no tua ntses na. Tua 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 txog tas lawm ob tug loj no xwb na. Laiv kiag tus lawm. Ob tug nkaus. Ib hneev laiv ob tug ntses. Kuv nyuam qhuav pom koj xwb, ib hneev laiv tau ob tug ntses. Loj laus no nyuam qhuav pom ib hneev laiv ob tug ntses xwb, keej kawg nkaus, keej kawg nkaus. Mus txog tsev mam muab los vas nrauj. Ntxig rau hauv no. Nws tua no tab sis nws yav tua laiv ntses kawg thiab. Tua ib pliag zoj xwb, twb tau ib pawg ib tshais no thiab na. Tseem ntim tsis tau tas na. Laiv ntses kawg, laiv ntses kawg. Mas kawg, dawb vog. No na, ib tsoom phooj ywg, laiv ntses ntau kawg. Cov no cov nyuam qhuav cuab, tseem tshuav ib co nyob nram tawb xoo thiab na. Ib teg mas peb mam cia noj rau nej saib os, nej nrog peb saib na. Yog tias leej twg xav noj cov ntses pam moob thab mab xaj li no no ces no tuaj na, tuaj peb mam coj nej mus cuab os. Mag tiag tiag na, pam moob li pam moob xwb na cov ntses no na. Ces pam moob nkaus xwb na, cov ntses no ces tsis tas phais quav li na, qab li qab. Cia ob tug ntawm no na, ho hau tau lub kaub no. Saib, saib peb cov ntses, ho kuv quav lawm, ntxim qab tiag tiag. Tej peb mam noj lawm, peb tseem yuav muab cov ntawm no coj los ci. Peb tseem yuav muab cov ntawm no coj los ci na. Muab cov ntawm no coj los ci, ci nrog ob tug loj loj ntawm no mam noj na. Tsis paub, kuv paub lub es muaj na. Peb tus uas mus cuab ntses tau ntses ntau mus no lawm. Ntses loj los muaj, ntses me los muaj lawm, muaj txhij muaj txhua lawm. Peb tab tom muab ci tom no lawm. Ntses naj xeem lawm, ntses naj xeem, ntses dab tsi no puas tab koj hais? Ntses no ces peb ua li no ces peb cia li las ntses kiag ces ci kiag xwb tsis phais quav li no, cov no ces qab tiag tiag na. Ci, ci ntses no na. Koj yuav thaij video koj thaij na. Es koj puas hais lus? Tsis hais. Kuv ces ntshe kawg lawv tawv li os. Cov no tib pab es mus txhom ntses los, pab es pom nab es ceeb tas thiab. Tej thaum tsom laib nab thiab. Muaj npias tib si. Cov tom no yog cov ci siav, ntxim qab kawg li. Nas xeub. Tshuav qhov no yog ntses nchuav yuav tsis luag tsis tau noj ntag na. Twb tshaib tshaib los tseem ua qav nchuav yam hais na. Ib hneev ntawd ob tug. Kev qhob mus nrog lawm, noj lawm, tau lawm. Ntses loj ntses me muaj tas, quav ntses quav tsis ntses muaj tas nawb. Me ntxawg tshais hauv qab kuj hnyiab tag os. Pab no plhov ntses noj pab no. Koj txiv muaj ib qho dab tsi na? Noj ntag nawb, noj ntej ntag, wb tsis mas nawb. Siab tus khwb phem thiab zoo siab tus loo thwm, koj tsheb tuaj thiab tsheb. Loj kawg cov no na, pom daim dab tau cov no. Koj cov dab tsi? Koj cov zaub tuag tuag tas ne? Los, xim phu qha na. No cov no yog cov lawv ncu, ncu nplooj tsawb, laib ntses ncu nplooj tsawb, ntxim qab tiag tiag. Tshem mus rau tod, tshem mus rau tod mas. Saib no, ntses ncu nplooj tsawb na, ntxim qab tiag tiag, ua cas yub cuag na me ntxawg. Koj txiv muab kiag mov nplaum ntsw kiag ib qho kua hauv koj txiv. Muab thooj no, ntsw kiag ib thooj ko. Ntxim qab tiag tiag li. Ua, muab kiag tais kiag ib tug ntses ntxim sab. Tsis noj cov ncu ho. Ub, ntxim qab tiag tiag. Tshuab tshuab, nyob coj paj lug xwb, nyuam qhuav tsaws kiag los tshiab tshiab. Ub, ntxim qab tiag tiag. Pab no. Noj kom tsim nyog, noj kom tsim nyog qhov tas nej dhia nab. Tsis noj na, noj kom tsim nyog na. Mas peb noj na. Yus hais yus paj khwv kauj. Yus hais yus nas khwv kauj. Peb noj mas thaj mab xaj zoo tiag tiag na. Tim tej no ces tej me roob me hav nkaus xwb na. Pem no ces noj tau muaj thaj tiag tiag txheem duav tib si. Txhob tig es sab dub dub ko tuaj tom no. Tus no peb cia mus rau peb niam noj tus no na. Daj li ko. Sab nram no mas. Tuaj lawm, tuaj lawm, tsuag tsuag tsuag. Tom no muaj ib tug kwj deg nyob tom no, tab sis fab fab tsis tau mus xwb. Kho siab kawg na. Los los. Tas lauj. Noj los xaus li no, tshuav tais kees nrau kaub kees na. Pab no ces txhom txhom ntses sab sab ces noj tag ces haj yam sab. Tag tseem tias ua tiag ua tiag noj mov tseem muaj zog me ntsis na, chim no ces noj mov tsau plab thiab ces haj yam sab. Peb mus puag tom, peb mus tom qhov rai koj, peb mus tom qhov rooj vag koj mam li dab tsi ne. Nws puag daim quaj quaj puag tid. Nws puag daim puag tid. Peb no mov rau, peb nyob so txaus, sib txawv ces peb los tsev na, peb los cub tawg. ntuj ces mus tsev na, sawv daws na, mus tsev na, peb mus tsev. Sab tiag tiag, nce toj puag nrad los, los mus tsev zawm. No yog ib co qos na yom, nyob peb sab teb chaws no, nyob rau sab Xias Khuam no na, nyob rau nram hav qhuav, khawb muag rau npaum li xav lawv yuav na yom, lawv yuav coj mus ua ib co fawm na. Ces neeg ua ntau ntau kawg puag saum ub los na, saum ub los mus na, sab tim, sab puag tim ub los yog. Ces peb kwv nyiaj no xwb na. Yus cog li no tag ces tos loj ces yus mam tuaj khawb ces mam ev mus muag xwb na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, lub zos no yog lub zos Hav Qhuav na. Tam sim no peb tab tom tuaj txog tsaus ntuj lawm na. No yog kuv tus tij laug, kuv tus hlob lawv lub tsev na yom, kuv tus tij laug lub tsev na. Sab roob no tsis paub tej roob no lub npe li na, thaij cia tau saib xwb lub zos Hav Qhuav na. Lub zos pem puag pem lawm ib tsoom phooj ywg. Hnub no peb noj ntses ib hnub los peb los saib wb tus tij laug lawv ntawm lub zos Hav Qhuav no. No yog lawv tej vaj tej tsev, lawv tej me chaw nyob na. Peb Hmoob lub neej nyob rau sab Xias Khuam, nyob rau cov zos me me tseem nyob zoo li no na yom. Pem no ces no no ces lawv tsis tseem nyiam ua tsev ntoo nyob na. Tej me roob me hav tim no kho siab kawg na. Tsoom phooj ywg, yog leej twg ho tau tuaj txog no los ho tuaj saib na, kho siab kawg na. Hnub no tuaj mus txog ntawm lawv lub zos Hav Qhuav no na. Peb tuaj mus noj ntses. Hmo no peb yuav los pw ntawm lub zos ntawm no na, tsoom phooj ywg. Lub zos ntawm no mas kho siab tshaj. Chim no tab tom yuav tsaus ntuj thiab. Me kab, me kab tsaus ntuj quaj zom zaws na. Me kab tsaus ntuj quaj zom zaws, kho siab kawg nkaus li na. Hauv no yog kuv tus niam tij tij laug nkawd lub tsev na yom, peb tseem yuav los so hauv no na. Tsoom phooj ywg, ua tsaug qhov nej raws raws kuv thiab os. Nej tau saib kuv daim clip no lawm los thov nej pab kaum tiv tam rau kuv thiab, kaum tiv tam thiab kaum lub, kaum tiv tam rau kuv na, kaum tiv tam caum kuv thiab na. Kuv muaj clip dab tsi tshiab tshiab kuv tuaj mus saib kwv tij neej tsa tej zos zoo zoo nkauj kho kho siab li no los nej thiaj li tau caum nrog kuv mus saib na. Kho siab tiag tiag lawm lub zos ntawm no. Tsis paub cov npe, tsis paub tias lub roob npe hu cas na, tab sis mas txoj kev liab ploog rau puag tim roob tim ces yog txoj kev mus rau sab Moos Cab na. Yog mus qhov no mus ces mus rau sab Tas Nplees ces mus tshwm rau sab Looj Ceeb na yom, mus rau sab Looj Ceeb ces mam mus rau Moos Cab na. Kho siab kawg nkaus ib tsoom phooj ywg. Tuaj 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 thaij thaij ib hnub no, peb mus noj ntses ib hnub peb rov qab los txog hauv lawv lub zos hauv no, peb yuav los so ib hmos hauv no es no muaj dab tsi los kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua. Peb sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi los peb mam li sib caum dua nawb. Ua tsaug nej cov phooj ywg uas nej caum caum kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Kuv ua nej tsaug ntau ntau nawb ib tsoom phooj ywg nawb, ib tsoom viv ncaus, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb.